Уус Алдан улууһугар оскуола оҕолорун общественнай холбоһуктарыгар аан маҥнай киэҥ тэрээһиннээх слет ыытылынна. Манна бары нэһилиэктэртэн түмсүбүт ыччат бэйэ бырайыагын көмүскээтэ итиэннэ эдэр дьону кытта үлэҕэ уопута тастаста. Нария Бочкарева матырыйаалыгар. Оҕо оскуола саастан общественнай үлэҕэ кыттан, олоҕу кытта тэҥҥэ сайдан, обществоҕа туһалаах киһи буола улаатарыгар оскуола иһинэн үлэлиир общественнай холбоһуктар улахан төһүү күүс буолаллар. Бу күн слетка нэһилиэк бары оскуолаларын лидердэрэ, активистара кэлэн, бэйэлэрин түмсүүлэрин туһунан кэпсээтилэр, опыт атастастылар. Биир оҕо түмсүүтүн тэрийиэхтээхпит, сыалбыт-сорукпут диэн олоннук буолар. Билиҥҥи кэмҥэ үгүс оскуолаларга оҕолор үрдүкү салалталара, президентэн саҕалаан министрдэргэ тиийэ дуоһунастар бааллар. Итинник тэрээһин оҕо бэйэтин толкуйунан, сатабылынан салайан, бэйэтин саастыылаахтарын иһигэр үлэни ыытарыгар, сөптөөх дьаһаллары ыларыгар кыахтары биэрэр. Итинтэн саҕаланар оҕо бэйэтин көрүнэ, дьаһана, дьону салайа үөрэнэн, кэлин общество олоҕор көхтөөхтүк кыттыһара. Биһиги оҕолорго вечер дружбы ыыппыппыт, День пионерии ыыппыппыт, мустабыт уонна ону барытын нэдиэлэтээҕи былааны кэпсэтэбит. Үгүс оҕолор үөрэхтэрин общественнай үлэлэрин таһынан бэйэлэрин бэйэлэрэ сайыннаран араас бырайыактары суруйан дьон билиитигэр таһаараллара хайҕабыллаах суол. Мүрү орто оскуолатын уон биирис кылааһын үөрэнээччитэ Уйгулаана Портнягина Мүрү алаас сирдьитэ диэн бырайыагар Мүрү эбэ ханнык кэрэ сирдэринэн сылдьыахха сөптөөҕөр ыйынньык оҥорбутун дьон-сэргэ биһирээн өссө сайыннарар былааннаах. Единое детское движение улуустары бартын подключайдаан эмиэ киллэр оннук оҥордохторуна улахан Сахабыт сирин ыччата бэйэтин нэһилиэгин туһунан элбэҕи билэ дии саныыбын. Слетка оҕолор бэйэлэрэ оҥорбут бырайыактарын көмүскээтилэр. Барыта 12 бырайыак дьүүллүүр сүбэ иннигэр турда. Оҕолор ордук Кыайыы 70 сылын көрсө ыытыллар үлэлэргэ тохтоотулар, маны таһынан оҕону толкуйдатар хабааннаах оонньуулары ыыттылар, итиэннэ өссө хайдах сайыннаран оҕо болҕомтотун тардан үлэлэтэргэ, общественнай олоххо кытыннарарга, иитэр үлэҕэ үлэлэһэр салайааччыларга семинар ыытылынна. Дьулуур оҕо хамсааһына диэн былырыыҥҥыттан Егор Афанасьевич Борисов этиитинэн манна улахан биир улахан хамсааһын тэриллэ сылдьар. Онно буоллаҕына ити араас оҕолор хамсааһыннарын бүтүннүү тэрилтэлэрин түмэр хамсааһын буолуохтаах. Сыала-соруга оҕолору бу олоххо бэлэмнээһин, патриотическай тыыҥҥа иитии. Биһиги билиҥҥи олохпут бүтүннүү общественнай хамсааһыннартан улахан тутулуктааҕын ким барыта өйдүүр. Онтон ол тутул инникитэ биһиги оҕолорбут. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.